Зулкъарнайн вац, цунах лаьцна дуьйцур дарий ахьа? Зулкъарнайни шиъ хилла. Зулкъарнайни шиъ хилла. Цхьаъ Делан вели а волуш, Дала Къуръан чохь вуьйцуш волу Зулкъарнайни ву, эвлаяъ хилла, оха дуьненан да хилла иза, оха дуьненан да. И шен говрана тӀехиъначу хенахь цунна гондахьа лаьтташ долу эскаре эзар-эзар стаг хилла, миллион стаг хилла. Онда дегӀ долуш стаг хилла иза, цунна мар ялх ше хилла. И мар шен барамехь мар хеташ корта хилла, и корта шен барамехь хеташ дегӀ хилла. Онда стаг хилла иза. Баккхий, онда нах хилла уьш. ТӀаккха и Зулкъарнайни эвлаяъ ву, и Яъжуж-Маъжуж бохуш долу ши къам дӀакъевлинарг и ву. ТӀаккха оха дуьненан да и хилла, цхьаболчара пайхамар хилла, эвлаяъ хилла, къовсам бина, амма эвлаяъ хилар толийна цигахь, Делан гергара хилар толийна цигахь. Важа Александр Македонский бохуш ву цхьаъ, историс вуьйцуш ву. Иза цо динарг дан гӀерташ араваьлла, и керист хилла. Цо динарг дан гӀерташ араваьлла хилла иза. Иштта шлем йина, цу тӀехь ши маӀа, ши маӀа, хӀун ши маӀа хилла? Дала Къуръан чохь вуьйцуш ву Зулкъарнайни. Малхбале, малхбузе кхечира. Ши маӀа цу маьӀна хилла. Малхбале, малхбузе шен керахь ю. Дала шена кера елла боху маьӀна хилла. Оха бакъ волуш волу Зулкъарнайни белгало. И дийр ду ша аьлла, араваьлла хилла важа керист верг. Иза Инди кхаьчна, ас слониш тӀе когаш биттина вийна.